kan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin iku ya jin. Apa namanya jin? Jin iku lho. Apa ya? Enake di mana nih? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin? Sama mana jin? Apa kan jin ya? Koncomu apa? Apa jin itu? Oke, apa mana nih? Apa masuk? Apa jin itu? Apa gitu? Jin, oh, iya ya jin. Tak terang no ya, ben rodok pinter. Jadi tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi. Nah, nanti ada ayat loh, wa minas sayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Oke deh. Oh. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, hati ini sampean bahasa Arab apa? Kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge di kolbun. Napa? Di kolbun. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali pangeran, nak pas nangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon, ngono ya. Buat ini penting tenan, dan sama nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ada surat nopo jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Hah? Jin. Kekoro. Maksudnya misalnya bumi doanya apa turunannya wis ngono ae. Setan be jin hubungannya itu turunan apa kanca pemisanan? Apa demenane orang mawon kok sembrono. Mergo ora tau akad nikah wae apa setan be jin hubungannya apa Mas? Gak roto ya. Nah itu problem kita. Nah caranya ngorek problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Gayane ngaji di bodonan yo setan. Adol agama iku yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonirrajim terjemahannya ya. Lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, kenapa? Kayak asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang enggak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya asu. Sehingga kerkono ngakal wasu. Nah, nah itu resiko disiplin logat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari itu. Mau tidak mau.
Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadhil ummah, Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadhil ummah. Jadi si Dajjal ya iki. Pada itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Nah ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, ya, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Rai ini Mustafa bahasa Arab ya, enggak rai loh dasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa mual dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah, rai yo wajah, barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur, ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul apa? Lu betul. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso sih. Ya mergo go guri, mlane darani dubur. Ya anak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur itu artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul dubura kulli sholatin. Terus malah kalau Fauzi mau. Ya Nabi. Nah mau dubura kulli sholatin hadis itu setelah sholat atau kayak mana nih Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 ya, walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kulla syai'in kubulan. Itu maknanya apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kulla syai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknanya kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tau gue? Ya itu mana? Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jinnun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Nah disebut falamma janna alaihil lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihil lailu. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu apa? Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Lah sing angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah kowe. Jigatan tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngetel agama ya setan. Nah, itu yang dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Itu setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Dikaji Nabi tahu ditamoni wong kafir, wongnya cerdas. Mat, nah ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nah kanjeng Nabi kan diangin lugu sae, Allah. Agamamu aneh, mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina Ali. Gak angkat sitok pisan. Yo iso goblok.
Ngono jare balam merotok langit ke ngangkat sikil loro bareng ra iso. Wah semane jare sikil. Iku setan lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din sukhrufal qawli ghurura. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing gaden agama iki kacau mok saking pinter-pinteran silat napa lidah. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi keras seneng, prihatin terus, gak dijawab, aneh kan bingung, aku bingung. Sebenarnya sing darani bingung ngobrol prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, untuk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas di jora bukan barang-barang, wong bingung yuk. Bener di, bener di. Hah? Lari mati omongan di satu olah. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sewenang. Akhirnya sahabat sing awam, sing gak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum mbok digoda ganti. Mergo dekne bingung. Yukhillu yaman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni haram. Terus dadi masalah napa? Nasaman. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasaman. Ben kira sejarah. Ya mereka mau, gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudfi'u nurallahi biafahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Dari pote agama itu sing khusyuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusyuk ra iso mikir. Akhirnya iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini, cacilik bukan ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kedarani, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora. Wis tuwa bojo dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Medina boleh perang. Ya memang wayai oleh. Dulu Nabi kon sholat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayai kon sholat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jarang Yahudi. Muhammad punya ketetapan, barang jangan-jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti engko dibolak-balik, napa? Dibolak-balik. Lha itu disebut wa idza baddalna ayatam makana ayah, terus dikai jumlah mu'taridah wa wau a'lamu bima yunassil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap Nabi ku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau evaluasi, kemudian dirubah lagi. Lah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana. Termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi ku repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah personeng azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi gak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sediko modal lho apa. Bareng ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cacilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng setua. Buarno corokno, setua wae yo gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal kan. Nah,
Kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan, sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah, itu terus dadekno saya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa alaiha. Jadi walhasil mohon kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Nah itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk, hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya setan. Nah itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wannas. Wannas maknanya apa? Manusia. Mulanya kena meni a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya jenis satu ganti a'udzubillahi min nafsi. Ya, a'udzubillah min nafsi. Mulane kanjeng Nabi tau marahi donga kuwe, Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki kowe diwari a'udzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku yo iku mergo apa? Mergo setan. Nah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan jadi usaha habitat apa gak? Saken ta gak? Kromosone padha gak? Tidak mikir, wah dia ini waduh dijak wiridan, sofa itu seneng, jak wiridan, umbu swarga seneng, jak mikir mau ada tempat. Apa mas? Jin be setan itu sahabitat gak? Jorok gini bodoh. Kau karo nak benten. Kalau misalnya jin Aladin, abis iblis itu ponaan, atau peminduan, atau misalnya jin yang terkenal loh, sering TV. Oh setan sing iblis. Iblis be setan tuh mas. Kowe kok ora ana iblis. Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, berarti enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Mulane disebut sayatinal insi wal jinni minal jinnati wan nas. Mun terus. Lumayan toh dadi ahli tafsir ngaji saulan pisan nang alim gak kondang tapi ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Mufassir. Soalnya keren nah. Kula nu teng sarang gak ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sido kiri gak ada calon. Ya rata-rata nggih maca kitab saged. Nah teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan-bodoni wae kula niku. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama apa? Wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah saking barang sing ora ketok. Mergo asih manane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge majnun mergo masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan to? Dong nggih. Nggih, kalau mending banter era karuan nggih. Mustafa menyawang pengang. Iki kasusno pelecehan itu. Ya iki pencemaran nama baik. Iso dikasusno Mas. Pengacara punya iso dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede ya Mas. Dibuang karena ittifaq no lil muttaqina wa ghairihim bidalili qauli ta'ala hudal linnas. Yo pinter iki. Nek agak tau mikir ngono. Ayo Quran ini petunjuk bagi sing takwa. Kowe ini kan wis takwa sing go jalalan ngalor ngidul go sawu. Kelas wis surat Zumar no. Menculap kan, no.
Misalnya yang menculon. Aku lah mboten urut. Misalnya sampean ke aku urut itu. Ngacaku urut. Ketika ada ayat hudal linnas, berarti sing lil mutakin itu sing iktifa lil mutakina wa wirihim bidalil qouli ta'ala hudal linnas. Tapi kiai sing bali lo kaya kowe ya kayak malah diwali hudal linnas wal murad al mutakun li'annahum al muntafi'un nabi. Harus. Apa gunane nas sing gak tau manfaatno Quran? Jadi nas sing umum ditaksis ilmu. Mergo sing ora manfaati Quran mutakin ki milih ndi cara partai loro. Milah sing bab iktifa apa milah sing am ditaksis. Nah, ya udah, mikir lagi saya lah. Jadi wong goblok ku benak. Soale ilmu takin kasih ate apa no? Pokoke maca surat Baqarah ora ngarah kena santet terus ngono. Amit-amit tenan. Maca waki arang-arang melarat. Malah no kiai rada kurang ajar. Kowe anggere iso maca ki arang-arang mati. Lah iso maca kok mati. Waca terus sange dine mati. Warang mati tenanan protes begini. Lah Pak ya kok tetap mati. Padahal maca waqiah terus saya isih maca yo iso lah ya berarti wis ora maca waqiah. Berarti ora maca napa? Ya wis paham gitu. Jadi problem mufassir itu nah makanya mutakin itu terus nah Imam Syafi'i modelnya ngeten. Orang sing wedi Allah. Wedi Allah itu nglakoni perintah. Saiki afdhalul ma'murat atau a'lal ma'murat iku mukmin. Sing a'zamal manhiyat iku syirik. Berarti kaya apa faseke wong Islam tetep mutakin. Yaiku dekne wis ittaqa atau ijtanaba a'lal mungkarat yaiku kufur. Wis nglakoni a'lat taat yaiku iman. Nah contoh ya rodok nyabu, rodok ngefly, rodok macam-macam. Tapi dia wis melakukan alat taat yaitu iman, meninggalkan akbahal maasi gini ku kufur atau syirik. Akhirnya Imam Syafi'i modelnya pakai partai iku mutakin terus lahum darajat, terus yang darajat paling awam yaitu istanaba a'lal manhiyat yaitu kufur, nglakoni alat taat yaitu iman. Terus ana mutakin medium kowe. Maksudnya istanabal kabair di salah khair kebutuhan. Nah zina moh tapi apa terus nah paham ya? Nah, nyolong mau, tapi utang nggak bayar. Saya ini kayak nyolong duit uang 1 juta, berarti uang itu raiso nganggo duit, mereka mbok tolong. Saya ini mbok utang nggak mbok bayar, nanti saya bodoh gak? Wah, ini kerangnya, misalnya contoh. Ono wong nyolong duit uang 1 juta, nanti saya sing duit raiso nganggo. Ono wong utang ra nyaur. Sing duwe ora iso. Padha. Oh, sekolah itu pamit. Mulane hisab utang ku berat, masyhur. Mergo yo ana jameke ana miripe. Aja jero-jero ana. Ya kata kenapa hisab utang kok berat? Mergo mau natijah iku padha. Padha sing duwe iku ora iso. Ora iso guna. Iso jerok-jerok, nek mau cerita. Ya tapi itu lah pamit tapi ora. Ora paham. Iki milenti terus ana sing memang mutakin sampai dadi wali. Meneh ada dosa gede, dosa cilik wae ditinggal. Meneh ada barang haram, barang halal sing ora penting wae. Iku mutakin sing level paling tinggi. Jadi wis pokoke istanaba fudulat dunya wa fudulal halal wis haram Arwan haram apa? Nah cara kula mufassir itu harus minimal kayak saya. Jadi orang itu mergo nak kowe muni Quran hudan lil muttaqin. Ya kok iso wong dekne wis takwa. Lah terus piye kontribusi Quran terhadap orang yang masih kafir? Ana ulama darani lil muttaqin mim babil iktifa bidalil qauli ta'ala hudal linnas lil muttaqin wa wirihi. Cara kula nu takal. Kula setuju model Imam Syafi'i. Manane mutakin wong sing nglakoni takwa. Lah wong mukmin iku wis nglakoni takwa paling dhuwur, iku nglakoni iman. Ya ngeduwi maksiat paling ekstrim gini iku kufur. Soal dekne rodok ngefly iku ya urusane dekne, tapi tetep ana sisi takwane. Gini iku ngeduwi syirik, ngeduwi kufur. Paham ya? Iki jenis mangkola la ilwa dakhalal jannah wa in zana wa in saraka.
Ya ana jenis sing mutakin tenanan. Wis warga biwiri napa? Hisab. Sampai ketemu kancane iki mau rokok gak yo. Wah ya. Nak kancane hasud dari swarga ora ono hasud, nak kancane hasud paling juruk paling. Ya milih tiga lho, aku tak beda kok. Cara kowe dadi mufasir milih ndi? Iktifa apa model Sofi mau klasmen takwa? Apa? Lah ya apa? Terus niki sok 2 minggu lagi ngaji, wae mulai buatan libur, gentine Covid nih. Ngaji ini ke normal jam 11 tadi ada keluarga Mbak Hasim Asari ngaji Arisalah terus darurat biasanya ngaji sebelum dulu. Tapi insya Allah nanti sudah normal. Nah tadi harus ada sekitar 4 atau 5 yang jujur Mbak Hasim. Ini penting kalau aturakan. Mulanya kalau ngaji kitab usul fikih jenis muwafaqat. Ikhlas itu apa? Ibadah karena Allah. Jika faktanya ikhlas itu ibadah karena Allah, lalu kenapa Allah itu memberi janji orang yang taat? Padahal gara-gara janji itu juga akhirnya orang itu, aku kenapa ke sholat terus ben bu swarga? Kenapa ke poso ben bu swarga? Lo Allah sing ngongkon ikhlas kok yo sing marah-marahi kok mbek swarga. Akhirnya Imam Suyuti milih yo ikhlas minimal minasirki. Lha kira rasane dadi wong alim. Dadi minasirki ku luar biasa. Eleng-eleng ya. Ana ora ikhlas tapi iku mergo warane. Apa? Lha iku sing ngono iku anggap ae tasdik ning Allah. Jadi misalnya kita taat bentuk widadari, takoki pangeran. Lho kowe mlebu nyembah aku berarti karena widadari. Nggih warane jenengan ujian sing jahat. Jadi kalau minangka benerno janjine. Den awarai iki maksudnya. Ya, tapi ya makome ya kelas-kelas ngono iku napa? Nah jenis iki insyaallah ya lolos napa. Tapi ra iso dadi wali napa? Ra iso dadi wali. Terus sing jenis iki kok nak ketemu ngiran jadi digojlok. Umpama ora gawe swarga, berarti kira nyembah aku. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan anutoa. Berarti kena nyembah aku krana gawe krana mlebu swarga, nek aku gak gawe swarga. Kowe mengira anakku ta ora? Wong aku ora gawe. Nah, iku gak lulus ini gak jenis wali no. Nanti kalau nak nyontono ikhlas paling gampang ngeten. Kita mulai kecil sampai sekarang, darani siji tambah siji yo loro. Yo ora ono sing ngekeki hadiah. Dan kita mau. Abalane mulai kita mulai kecil sampai sekarang kita kok isi tambah siji bro. Ada enggak yang ngasih hadiah? Enggak kan? Dan kamu mau. Mergo itu fakta. 1 tambah 1 2 itu. Dan saiki Allah pangeran itu fakta. Lu darani Allah pangeran kok ngenteni ke swarga cok goblok. Maksud iku. Lha itu kali ngene 1 tambah 1 piro? Nak mbok kei dhuwit tak jawab loro, nek ora ya ora. Nah ora tak jawab 3. Ana gak wong sing ngawur ngono. Iya, mergo kepengen ngomong sesuai fakta. Lah saiki Allah iku hak, Allah iku fakta.